en homenaje a nuestro bosque amazónico. Sí, hoy concluimos nuestro proyecto que hemos estado trabajando con todas las mises sobre la Semana del Bosque Amazónico. Gracias damos a Dios y también a cada uno de ustedes por haber hecho realidad este proyecto. Con tu ayuda y con la ayuda de papi y mami hemos podido lograr con éxito nuestro proyecto. Sí, niños, aplauso para ustedes. Por supuesto, papito y mamita, seguimos nosotros viendo el programa Aprendo en Casa. Posteriormente, cada una de las mises estará dando orientaciones cómo vamos a hacer el trabajo remoto con cada uno de nuestros niños. Gracias porque están cumpliendo con sus actividades y los retos de cada día. Bien, vamos a empezar el programa, no sin antes dando gracias a Dios por darnos el privilegio de poder vivir en esta región llamada Loreto, donde existe el bosque amazónico mejor y hermoso de nuestro mundo. Así es, donde tenemos animales, plantas que nos alimentan, plantas que nos curan, plantas que embellecen. Sí, y también tenemos muchas variedades de peces y nuestro gran río Amazonas, que hoy en día es la maravilla del mundo. Así es, niños. Entonces vamos a ver todos con las manitos. Ahí las juntamos y decimos: gracias Dios por este día lleno de bendiciones. Gracias porque vamos a celebrar la Semana del Bosque. Gracias te damos por nuestro bosque amazónico. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. ¡Amén! Muy bien, niños. Vamos a observar los saludos de unos invitados especiales. ¿Quiénes serán? A continuación les presento. Ya está listo, que comience el festejo. Hola, niños y niñas. Yo soy la Lorita Catalina. ¿Y saben por qué estoy vestida así? Sí, porque vamos a celebrar la Semana del Bosque Amazónico. Les invito a participar a cada uno de ustedes. Queremos fiesta. Hola niños y niñas, soy el Mono Tití y vine a celebrar con ustedes la Semana del Bosque. Queremos divertirnos. Hola niños y niñas, estoy muy feliz. Yo soy el Mono Moní y vivo en la selva, en el bosque amazónico. Pero hoy día estoy muy feliz, mis niños. ¿Por qué? Porque voy a ir a bailar en la fiesta del bosque amazónico. Y les invito a ustedes para que vengan junto conmigo y nos vayamos a bailar. Vamos niños, a bailar. Listo, que comience el festejo. Hola niños, yo soy la monita Romina y el día de hoy estoy muy contenta porque ¿saben qué? Estamos celebrando la Semana del Bosque Amazónico y con todos ustedes desde su casita vamos a celebrar bailando con nuestra familia. Hola niños, muy buenos días. Yo soy el hada del bosque amazónico y así que vengo a celebrar contigo, con todos los niños de la institución educativa San Juan Bautista de la Salle, este hermoso día. Y comenzamos. Queremos fiesta. Niños y niñas, ¿están emocionados? Yo también. ¿Saben por qué? Porque las mises también han estado presentes en esta fiesta en homenaje a nuestro bosque amazónico. Cada una de ellas con sus diferentes disfraces. Así es. Ahora vamos a ver el musical en homenaje a nuestra fiesta, donde tu niño y tu niña eres el protagonista principal. Así que todos nos ponemos en pie y a bailar se ha dicho. Estamos contentos, estamos felices.
sacudimos como las lombrices, se hagan una rueda, todos en hilita, moviendo los hombros, mueve tu alta, alzando las manos, damos un aplauso y nos sacudimos como las lombrices, todos para abajo, todos para arriba, moviendo los hombros, mueve la barriga, alzando las manos, damos un aplauso y nos sacudimos como las lombrices. Abre tu mano.
¿Les gustó el musical? Estuvo muy bonito, ¿verdad? ¡Aplausos para ustedes! Niños, recuerden, todo es posible con la ayuda de Dios. Así que es importante que tú, niña y niño, nos ayudes a cuidar nuestro bosque amazónico. Así como el Chuyachaki. ¿Quién es el Chuyachaki? ¡Bien! ¡Sí! Es el guardián del bosque. El Chuyachaki nos ha pedido que tú también, niño o niña, nos ayudes a cuidar nuestro bosque amazónico. ¿Me prometes? Levanta la mano. Prometo cuidar nuestro bosque amazónico. ¡Muy bien! Entonces, con nosotros será hasta otra oportunidad. ¡Chao, niños! ¡Que Dios los bendiga!